Tere, Märten. Täna siis küll olite 3-1 ees ja tegite suurepärase esimese poole ja teine poole nii palju võib-olla kiita ei saa, aga mille taha see lõpuks jäi? Jalgpall on selline, mõnikord jääd peale, et suurepärane mäng, kiitus Paidele, kiitus enda meeskonnale, midagi ette heita pole. Poole viimasel minutil korralik ime väravselt, ime olukorrast keerutas täpselt sinna taha 3-2. Teise poole alguses korra kaotsime tähelepanu, lasime 3-3. Siis oli juba päris lahtine ja lõpuks lihtsalt rikošetis pandi 4-3 sinna, et tegelikult kaitsesime päris hästi ja ega Kivile teine poole väga püstigi tõri, et ma väga ei mäleta, et oleks pidanud tegema. Rünnakul ka lõpus tekitasime variante, ülikahju, aga ja lisaks veel soovin edukat paranemist Soomrele, et tundus, et põljas seal mingi raks käis läbi ja pärast käis Kivil hüppeliigasest raks läbi ja Suvinumel käis käest raks läbi, et täiesti tahaks väga palju ropendada, aga praegu hoian endale. Eks põhimõtteliselt esimene poolek läks just kui väga palju ja enamus asju enneks ja teine poolek oli suuke õnnetuste rada lõpuks. Tõepoolest, aga jalgpall on selline. Mõnikord tuleb see vastu võtta ja ega meeskond on tugev. Pingilt tulid mehed väga hästi sisse, et hooaja kõige otsustavam faas on nüüd ees. Tegelikult oleme korraliku minekut näidanud viimased 3 mängu, põhimõtteliselt 3 parima meeskonnaga. Oleme olnud viimase minutini kõikides mängudes sees, et kahjuks nendes ühe nädalaga 0 punkti tabelis, aga peame sealt võtma ikkagi palju positiivsed kaasa ja nüüd tulevad järjest kõik enda konkurentidega mängud, et hakkame nüüd punktega võtma, et on see äkkes. Esimene poolek tundus, et olid täiesti kõrgel ka, kas Kalevi mängupeet lihtsalt oli näha, et Paide eksib nendes olukordes, mitte nüüd iga olukordaga, aga see võimalus on olemas? Ei, sest me mängimegi sellise kõrgintensiivse pressinguga, et Paidega meil on ka alati sellised mängud olnud, et kes enne nii-öelda tahtmise saab või peale jääb, et me teadsime, nemad jäävad oma printsiipidele kindlaks, meie jääme ja oligi siuke, aga ega väravad ei tulnud nende suurtest eksimustest, et pigem ise tekitasime need olukorrad, et ülesehituses nad olid selles mõttes head, et sealt meie väravad ei tulnud, meie väravad tulid hoopis teismoodi, et teine poolek ka seal Soomre võitis vahelt, oleks ise juhtima minna, et üli valus kaotus, aga hea mäng ja kiitus oma meeskonnale sellegi poolest. Okei, aitäh ja edu edaspidi. Aitäh.